Muy buenas a todos, chicos y chicas. Aquí Dan. Os preguntaréis por qué sale mi cara al principio del gameplay, ¿vale? No os preocupéis, ahora empezamos el gameplay, pero solo permitidme un minutito de vuestro tiempo, ¿vale? Para, sobre todo, daros a todos vosotros las gracias, de verdad, por todo el cariño, todo el apoyo que me estáis ofreciendo a diario, de verdad. Muchísimas, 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 muchísimas gracias. Sé que os lo digo en todos los gameplays, pero no es lo mismo escucharme al principio o al final del gameplay, ¿vale? Y he querido hacer este pequeño vídeo de introducción un poquito también para poder interactuar más con vosotros, que me veáis, algún día que me veáis jugar también, etc, etc, ¿vale? Entonces, es un poquito para tener un poquito más de feedback con vosotros, ¿vale? Que me conozcáis un poquito mejor, igual que yo, conoceros a vosotros un poquito mejor, y bueno, y espero que no os moleste, ¿vale? O sea que ya no me enrollo más, que sé que me enrollo como una persiana y no quiero pegaros la chapa, ¿vale? Básicamente lo que quiero comentaros es que estos vídeos de introducción los iré haciendo poco a poco, pero básicamente solamente para explicaros los gameplays que vayamos a jugar, las series, cosas que surjan o lo que sea, ¿vale? Entonces, no me quiero enrollar y como ya sabéis que hace poquito hemos acabado la serie de la Patrulla Canina Grand Prix, ¿vale? Vamos a empezar con esta nueva serie que veréis por aquí, supongo, que es la de Super Mario Land 2 para la plataforma Game Boy, ya sabéis, la portátil de Nintendo, en blanco y negro. Vale, y bueno, básicamente lo que quiero hacer, como no quiero hacer un vídeo de 1 hora y media, 2 horas y media, ¿vale? Porque ya para eso ya os meto el Diablo y algún juego más, ¿vale? Lo que quiero hacer es esta serie la quiero dividir en monedas. Ya sabéis que va por 6 monedas, cada moneda es un nivel, pues haremos un nivel por capítulo, ¿vale? Creo que son 6 monedas, entonces serán unos 6 vídeos, supongo más el jefe final, ¿vale? Entonces, si os parece bien, vamos a darle cañita y nos vemos prontito. Muchas gracias a todos, de verdad, de todo corazón. Y bueno, por si no os digo nada, ya sabéis, un abrazo enorme, un beso gigante y nos vemos.
Pues nada, chicos, ahora sí que ya me desmuteo. Opa, espera, que me he colado y le he dado sin querer. Bueno, ya hemos finalizado la primera zona, que es la zona del árbol. Vale, espero que os haya gustado este primer capítulo de la nueva serie de Super Mario Land 2. No creo que sea una serie excesivamente larga, pero bueno, espero que os guste a todos. Y nada, como siempre, agradeceros a todos vuestro cariño y vuestro apoyo, de verdad. Muchísimas, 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 muchísimas gracias a todos, de verdad. Sin vosotros todo esto no sería posible. Y nada, gente, no os pego más la chapa, ya sabéis, desde aquí un abrazo enorme, un beso igual de grande, y ya sabéis, si queréis contactar con nosotros y enteraros de todo y demás, en el canal de Discord que veréis en la pestaña de comunidad del canal,
ahí tenéis el enlace directo para poder entrar a nuestro servidor, ¿vale? Pues nada, guapetones, un abrazo enorme y hasta la próxima. ¡Cuidaros! You make me